Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, hnub no muaj sij hawm kuv yuav coj peb mus saib kuv li teb na yom. Ntawm no ces yog nyob rau peb teb chaws ces peb cog yam qos zoo li no na yom. Tsis paub xyov nej teb chaws ntawm nej, nej puas cog yam qos zoo li no. Tab sis yam qos li no ces ntawm peb no lawv cog ntau heev li na yom. Ntawm no kuv tha no los twb loj loj li no lawm thiab. Tej zaum tsis ntev no ces kuj yuav tau khawb lawm thiab na yom. Yam qos no nyob peb teb chaws ces lawv kuj xws li lawv yuav coj mus ua xws li mij los fawm los tej na yom. Yam qos zoo li no na, ces ntawm peb no ces peb cog ntau heev li na yom, no puag nrad lawm na. Ces kuv los kuj cog me ntsis qhov no thiab. Raws li cov no ces nws ntug heev li na yom, ib tsob hauv paus li no xwb ces nws twb tau li 10 ki lus kas lawm na yom, ib tsob ib yam no xwb na yom. Txog thaum ntug ntug ko ces nws loj loj siab siab lawm na, ces nws twb, ib tsob no ces nws ntug heev them li na. Tsis paub xyov ntawm nej puas cog cov phooj ywg, yuav tas twg tej qos no mam li tau ua tag thiab nawb. Qos los kuj zoo kawg li lawm thiab. Qhov no los kuv koog pob kws no los nws kuj zoo heev li lawm thiab nawb, ib tsoom saib nawb. Tsis tas li los xws li ntawm no, kuv kuj muaj ib thaj teb nyob rau ntawm no thiab. Kuv thaj teb no los kuv kuj muab tseb tau ib daim nplej, nws los zoo kawg nkaus li no ib tsoom saib nawb. Yuav tas twg peb teb chaws no nplej loj loj lawm na, nplej twb luaj li no tag lawm na yom. Nplej mas zoo tiag tiag li os. Nplej los yeej zoo kawg lawm tab sis tsis paub xyov yuav txog thaum twg es nws li tau siav es yus li tau sau nws los mas thaum ntawd thiaj li xam thiab na yom. Xws li tsaib no ces nws kuj zoo yam no tab sis tau ib ob hlis tom qab xwb ces cov kab noj noj los muab noj tag du lug li na. Xyoo no los yeej tsis tau paub xyov puas muaj los tsis muaj li lawm na. Ntawm no na yom, ntawm no ces tuaj txog kuv lub tsev qaib tej lawm yom. Ces ntawm no kuv thaj teb no los ib thaj zoo kawg li na. Ib tsoom saib sawv daws yog leej twg pom lawm no ces thov tuaj pab txhawb nqa kuv thiab na yom. Lwm zaug kuv lwm zaj video tshwm tshiab nej thiaj pom thiab na, thiaj tau pom peb Hmoob toj siab txoj kev mus liaj mus teb os lawm.